Afumu. Ndiye mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kayi. Tadzuka. Ndithu. Kaya kunyumbako. Kunyumba kwa bwino. Inde. Kaya pamudzi pano. Ah, pano pali bwino pano. Ru afumu. Ndithu. Inde. Tu. Mwatipeza afumu. Ine ndili ndi project. Inde afumu. Imene nditi ndiziyenda nyumba ndi nyumba. Inde. Kuti ndalangize anthu anga amudzi mwanga. Kuti iyi tokasa ini ya njala. Inde. Mwana njalayo tisayilekerere. Ayi, kuti itipeze iya. Kuti amene munda wake uli mphepete mwa madambo. Atapita makathirira kuti chimanga tichipulumutse. Nzona. Mwanimvetsati? Ndamva afumu. Kumadikira mvula yeniyeni ya mmwambayo. Inde. Koma ife ndali nayo titatani titapulumutsa. Tapulumutsa mbali Chifukwa imodzi. zimene zichitikazi. Mwina mbuyo musinambe zachitika. Zachilendo. Zachilendo. Ndiye ifeyo anthufe tizikhala omachenjera ndi omaganiza. Pena paliponse pali madambo malayi mwathumu. Inde. Dziko lino lodalitsika kwambiri. Kwambiri. Madambo mapiri, madambo mapiri mitsinje. Madzi amene tisango asiya adzipita iyayi. Mwanimvetsati? Ndamva Ndiye ndiona kuti zimene zizi ntatenda ndikhomo ndi khomo ndabwera zakuzani inuyo ndipitanso nyumba inapo ndikawuze choncho ndikamalowa dzuwali anthu 10 tafikira. Ii afumu. Tiyambe mawali zimenezo. Inde. Afumu. Eya. Ndikafa ndikupezeni. Chabwino. Kunyumbako. Padusa nyamara apapa. Pali nkhani yanjiso. Akunena ine ndini kumanga mvula ko ndakagula sabola. Kuti aja ndimwese. Amwetse inuyo? Ii ndali ndikumanga mvula kufuka ndali ndiwaukalamba. Ndali ndipite kwa afumu ine ndikatani ndikanene nkhani. Ndikuona ino mukubwera ndali abasa afumu ndi amene akubweracho. Ru anyamara alipo folo. Umenewo ndi umbuli. Mwamva? Komanso nkhanza kwa anthu achikulire. Mwaona? Munthu samanga mvula ayi. Makhala pansi nkwana kodi kodi anthufe. Ndikhala bwanji. Kuti mvula ibwere kapena tingapange bwanji kuti mvula ibwere. Zina zimakhala kuti anthufe tidzilapa. Muri kuna makani. Mwanimvetse? Tidzipemphera. Petalakwitsapo, tinalakwitsa pati. Ndigwada pansi ndikupemphera. Tonse mtundu mwanga anthu a mdziko muno. Inde. Anthu a mudzi mwanga muno. Inde. Mwanimvetse? Ndikumva afumu. Anthu amenewo akabweranso. Munditumizire mwana. Chabwino afumu. Apezi. Chabwino afumu. Mwanimvetse? Ndamva. Chifukwa mvula imatha kubwera. Mvula imakhala mmwamba umu. Chabwino afumu. Simakhala pansi pano. Ayi. Ndiye chokhala mwamba babanga chimanga yokhala mwambamo. Ndebwe zalamanga dzuwa kuti lisatuluke tsiku lino. Munamva kuti dzuwa limanga kuti palibe palibe. Kupera dzuwa lisalowe. Limalowa. Limalowa. Ndayeke kwana imalowa. Ndiye inuyo chinachi tikamachita anthu tisangothamangira kugwira nofiti. Chabwino titamwetsa sabwera onse akuluakulu onse. Andziko mathu muno. Mvulabe nkusabwera. Kaya pena achita bwanji kaya. Kaya tu ayiwala kuti feri ni machimo. Situmkwadira Mulungu. Akwiya atu nafe Mulungu kuti mvula isingabvumbe. Chifukwa chimuna tamene tili nalo. Mulungu sitikumudziwa kumugwadira. Kalero amagwada anthu. Kwapemphera. Kwambiri. Ndipo zinthu zimasintha. Kwambiri zimbasintha dziko. Anthu Takulandirani tabwerani. Fikani fikani ndithu. Ndithu. Ndithu ndithu. Tikhale pene. Ndithu ndithu. Ayi ayi. Mwadzuka bwanji baba. Tili bwino mayi muli bwanji. Tili bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Afumu yanga. Zikomo. Muli bwanji baba. Ndili bwino afumu ka muli bwanji. Ileso ndili bwino. Zikomo kwambiri. Ndithu ndithu. Basi tu kukupezaniku ndinali kunyumba. Ndinu ndani? Mwandiwa? Ndikumbutseni. Ine ndikuona mbiri. Fumu mwandiwa? Angwenya. Angwenya. Angwenya kuti? Kumangochi. Angwenya kumangochi kumponda kwa Sadiki. Ndinetu. Nangosowa kubwanji. Basi tupakatipa chifukwa cha zochita-chita basi kuthamanga thamanga choncho kusakasaka mariziki basi ndiye wosaoneka bwino bwino. Ndithu ndithu. Tsono kubweraku. Inetu kubwera kwa mfumu ndikusakasaka akazi wanga. Okay. Anachoka komo kumene ndimakhala nawo. Basi tu kubwera mudzi. Ndiye ndumene ndikubwera kuyamba tikayamba ndendete ine nsamangoyendende. Koma ndi afusa mfumu. Mfumu amakhala akusunga anthu ambiri. Nkutheka mwina adamverapo pena pake pena adadziwapo ndendati iya koma ine ndifusa mfumu. Ndumene tunafika ku nyumbako ndumene amati amfumu atsetsereka kumusiku. Ndumene tikukoma napo pawo. Sinimakhapo khoma mayenda. Ndiye uzuona. Ndiye. Zoonadi. Zoonadi. Ndithu ndithu. Ndiye mele kanango choka basi mayo mabwera Zoyambana zake zazi azimayi paja mfumu kulephera zaze zimene tidayambana zaze kulephera kwapepesa ine kugwadapo akazanga inu nkhani ndi nkhani iyi ndiyochokera iyi basi tosamvana pamene paja ndikupita basi kena bwene ndili kumene ndinaliko pobwera ndinapeza mkazi palibe wapita walowera kuti mkazi ine mutu zwe kuzungulira mutu ndipanga bwanji mkazi sakuoneka zungulira ndati no koma ndibwerere kumuzi kwawo ndi umene ndimabwera muzi muli kuzafunafuna. Okay. Eyetu mayo dzina ake ndani amene watu ndi anadzimbiri. Anadzimbiri? Anadzimbiri ndakaza inuyo awa okuda oneneperapo eya mayo ndikunziwatu chabwino ngodalirika oho panchiro mene mudzimu ngothamanga chabwino tumamudalira chabwino ndakazi wanu ndakazanga amene ajawo amunawo ndine angwenya amunawo ndine chabwino achakulandirani zikomo kwambiri mayo alipo mwalipetse iya ya mfumu sikuti ali kunyumba kwanga iya chabwino komano akhala kwa wino wake mati Magadalena mtsikana wino wake moti akazangawo ndapeza kwa Magadalena chabwino akazi mayo kokha awiri chabwino amfumu ine ndagwira mwendo wanu chonde ndipaseni mapo ndikafike kumalo kumene koko ndikomane naye mkazi wanga ndamusowa mkazi wanga 3 weeks 4 weeks pakhomo palibe ndamusowa mkazi mmazuwa mwa mkazi mmasowekera zambiri ndamusowa mkazi ndimafuna ndikomane naye iya zikomo kwambiri mfumu yanga izikomo kwambiri mfumu yanga chabwino muone kuti muyende chonchi chabwino mukapeza maina ake pali galimoto kapena amene mukapitirire chabwino mwatsitsire ngati mukupita ku bridge chabwino bridge mungana choncho mukalowe apa chabwino pali chinyumba china chake khangati akapanga ngati chishedi mukayenda pene popo mukayende straight chabwino kumene kuli mpando watsekera chabwino mwandipetse mukupene koko mukapenge odi mwina mukampeza kuti kumene koko kumene akukhala kumeneko mwati kwa Magadalena. Ndiye anandiuza kunena kuti akufuna kwa mfumu ndiye musadandaule ife ndanyamata muzi muno mwampeza mapu yayi mwapeza munthu oyenera ndiye ndati ndaperekeze kwa mfumu koma muli bwanji ndiye mango afuna afumu ya afumu ni mango afuna inayo ndi Prophet Bandawe. Oho Prophet Bandawe inayo. Oho yeno last week ndazabwera sina kumane nawo so ina pazifukwa zina chabwino ndiye nangokumana ndi nyamatayi sinimaziwaso kuti ndi nyamata papo mmene wavalira nimene wavalira mayi mfumu anthu anu wamakhala nawo bwanji muzi muno ayi masiku ano kuti kuli jenda ndiye mwina njenda ayo imeneyi komane ndikuona ngati mphamvu ya ziwanda yeno okay nkhani yayi kuno ndimafuna ndikumane ndi afumu famwa zinaso zomwe kumbulusa ndibwerera mutu mwangamu muzi muno simuli bwino mayi mfumu ndiye ndimafuna ndikumane ndi afumuwo ndikambirane nawo ziwiri zitatu kuti ndiyambe kutumikira muzi mwanu. Oho ndithu mayi mfumu ndiye panotu ndiyesafutako pang'ono koyoti afumuwo achoka ndiye ndi ulendo oti akatha kuwiki ali kumudzi mayi mfumu koma kunena zona ndithudi ndiye ineyo mokuthandizani ineyo uthenga wafika akandiimbira foni ndi afotokozera ndiye komano inuyo mubwere wiki yamawa kuti mudzakumane nawo chifukwa fundo imene mwabwera nayoyo ndiyofunikira ndithu munthu akuyeneka azipemphera ndithu ndiye komano ine pokhala mayifumu ndilibe chilolezo chilichonse muzofunika inu mudzakumane ndi afumu. Komano mongopempha ngati angabwere chonde mwesese kuti wiki yamapandika mabwera ndi apeze chifukwa ndikuvuta kwa mafuta galimoto ndaisiya komwe kwakameza uko ndakubwera njinga ngumabwera pakuti mwina ndipangezo kuti kumane ndi afumu ndiapasoza kundibwerera opanda kugwira ntchito yanga ndiyeno muzi unokhala kupitirira kuonongeka afumu osakumana nawo ndiye chonde tayesesani kuti ndisinthe zinthu mmuzi muno ndithu. Ayi inu tikusintha ndiye musintha Chifukwa afumu osuta angakanize. Nawonso ndi munthu amafuna mapemphero. Zoonadi. Ndiye sangakanize munthu akubwera mudzi muno apulumutse, muli zambiri zofunika zikonzeke. Zoona, zoona. Ndiye ineyo uthengawo wafika. Zikomo kwambiri. Ndithudi bambo Uthenga wanga. Inenso ningophera mawu eti inuyo musadandaule kina Eh. uthenga pamene wafika kwawo Wafika. afumunso wapeza chifukwa wandeni mayifumu. Ndithudi, sikuti mwakumana ndi munthu dera. Mwakumani Azona. uthenga wafika kwa Wafika munthu woyenera. uthenga. Okay. Musadandaule kena kalikonse, Ah, zikomo uthenga kwambiri. wafika pamenepo. Ah, jamani. Komanso mayi mfumu, anyamata muzikhala nawo pasi. Ine ni mapu yake. Muzikhala nawo pasi Ine ni anyamatawo. mapu. Kuti akumayankho amene amapereka amanena kuti inu ngati kale mumavala dzitali dzitali ka mavala mafuleya mavala chanji kale lanuyo, ife tisiyeni tinjoye ndi nyamata chake. Ayi. Nde timangoyang'ana kuti Eh, "Ii, timulenge na msongole ndi tiligwa akulire muti limodzi." Ah, koma usadandaula ndabwera. Masomphenya angawo ndi zisintha zimene zizo. Eti Ndithu mayi mfumu. inetu ndithokozere. Zikomo kwambiri. Ndithu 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 yamayo mutipeza. Okay. Ndithudi. Inetu ndithokoze. Zikomo. Musale bwino ndithu. Ayi, zikomo. Zikomo kwambiri. Basi muyende bwino mayi mfumu. Koma aprofeti, Eh, mayi mfumu. naiwala kanthu kena. Yes. Mwayenda nako tijata amati kaya anointing anointing chani kaya amati Oh, anointing anointing chani. water. Anointing water. Yes. Sikidzi zavuta, nde mukanatigairako. Chavuta chani? Sikidzi. Aha. Sikidzi zavuta, nde anointing muti mati. So anointing water yotu siwa sikizi mayi mbuzi. Oh. Hayi, amene siwa sikizi. Amene awa ndi ma chimathandizira kuna kuti ngati munthu ali ndi chovuta china chake, amagwiritsa ntchito ngati chimene chichacho. Tingoyerekeza kuti ali chotupa m'mimba, timampasa maziwa kuti mukamwe maziwa mukupemphera. Ndiye kuti pokutha pa masiku ochepa chotupa chija chimachoka m'mimba. Sizasikiziya. Ayi, kuti akuti mangoti nanga siya amapemphero mukatipatsa anointingyo, Ayi. tikakawaza sikidzi zonse. Ndifane ndikuona Zitherere. kuti muzi muno muli kusokonekera. Kutenga zimene akusokoneza ndi anyamata amene akusokoneza zochita. Amenewa. Ayi. Ayi. Mayi mfumu. Koma tikamabwera ulendo wina ndizabweresa. Chabwino. Ife Chabwino. mayi mfumu tithokoze. Zikomo. Ziyaperekezani. Aperekezeni. Tili bwino kayi? Tili bwino. Ah, pali khomopo? Ah, pali bwino. Eti. Eya. Chabwino. Mvula ndomwe Ii, ndomwe yatidalisa. Zimanga zaonongeka kale. Ikubwera mvula. Mvula ikubwera koma Mukuona? basi mwina tiyesera pang'ono pang'ono. Pang'ono pokha chakudya chokha. Eyetu. Tsopano anana ine nkhani yomwe ndabwerera pano, ndimafuna ndifunse. Akuti ati kunabwera ndani? Ah, pano panabwera munthu koma sitikumuziwa. Koma pano nakhala ndi afumu, tikukambirana zachimangazi. Eyetu, kuti atithirire kwinako pano pasalapo, kwina angabwera mvula ingachabwera, mwina achapulumutsa kwinako, kwina kuti tatani Titathirira. tathirira kale. Ndiye pachoka pamenepo kudusa nyamata ngati awiri nikuwaforoza, ndikafawo ndipite kwa afumuko nkuwafokorozera kuti pano panabwera nyamata folo, anena kuti inu akukalambamo ndiye muumanga mvula. Ero pamene patachoka ife pamene tikukambirana ndi afumu, tikuona bambo akutani? Akubwera. Akufika panopo. Bambo. Bambo. Zina ake ndani? Ah, dzina ake sindikudziwa ayi. Ati achoka kuti? Achoka kumangochi. Ndi amati akufuna ndani? Akafuna inu, dzina ananena inuyo. Ndi afumu aja analipo mpano kumbakambirana. Amanena ine sananene zoti angwenya? Ah, ndi amenewo. Etu. Ndi amene anabwerawo. Adabwerawo. Ine ndidali pano ndi afumu, inenso ndinabvera pamenepo. Koma nawo chito chowa kumangochi ndazi kundisatira kuno. Eya. Kaya zooneka chabwino. Ayi, ndimafuna ndisafufuze zimenezo. Ndimomo ri ndithu. Angwenya mukwaziwa? Eh, ndikwaziwa. Mukwaziwa? Eh. Bwanji? Basi ine mamuna simamunyengerera. Chifukwa chani? Ah, andijaire kamozi basi ine nzipepesa zachani. Eh, kati ndi banja ambapepesatu. Ayi, chibwana chimenecho sindimapanga kanyengerere mamuna ine. Ayi, tinakumana okulakula. Ndithu kunena chona. Eh, tinakumana okulakula, sindingapange zimenezo. Iye anayankhula ndithu ndi afumuwo. Oo. Kuwapa sasomapo. Etu. Oo, chabwino. Ndithu. Ayi, apopo ndakumvani. Mwandibva? Eh. Zikomo. Ndithu, ndekuti muziziwa koma. Oh. Koma ineyo sindingakhale zomanyengerera mamuna, nzinyengerera Kayatu, mamuna wachani. kayatu. Ah. Basi ndikupita nana. Mukupita? Eh, tionana. Ayi, mwende bwino. Zikomo. Tionana. Zikomo. Eh, tionana ndithu. Zikomo. Fine. Oh, taima ni pa paniko ndikuona ni mukaima penepo. Oh yeah, ndakuona. Yeah, mukolo kansi. Okay. Yes, now finally I'm here. Yeah, Yes. Ah, yes. Of course, you were almost confused. Yeah, I was confused before the my whole sport, my stationery shop. I think you were not aware of the shop. And it's new to me. Oh, okay. You said your name is? Chisom. You look so soft and fresh. So soft and fresh. That was. The shop in the Chito, yeah. I'm shop again. Ah. Actually, I'm going to run my shop away. Okay. The stationery shop, commercial, the restaurant. Recently, just Sunbury. I think it's Sunbury. Last week, when I was calling you, I'm only going to propose. Nothing. Restaurant. Ah, oh yeah, but I know during lunch time, right? Then the Fridays, the Friday Mondays. Mm-hmm. Okay. Little. So I think you received my proposal. Before, now was that proposal? Before. Ambition, yeah. Suggestion, yeah. Request, yeah. I sent you. I told you. Didn't go well. Serious. You know, if you day as my that business day, okay. Honestly speaking, didn't have enough. Yes. You absolutely confused my brain. Yes, sir? And something kicked in my mind that I know I think I should propose this one. And I really need you. Kwambiri. This is why tatenga namba yako ija azakuimbira kuti ndikutsimikizire kuti I need your love. Angakhale maoneso sumamvesesa mpaka kuika kuza kuti ndibwere tikakufana pamaso. Now here we are. Ndokuduzanso ndiwo mwala. Inuyo muli serious ndineyo? Ndikanaka kuti sindili serious. Ndikanabwera. Fusa, ndikanaka kuti sindili serious. Ndikanabwera. Hayi, simukanabwera. So, I want you. Okay. I want you. I need you. Apo kuti muzisiya nazo. Idikire kayi pang'ono ndiwasira nthawi ndekuti ine yakutemba ndisapange zinthu zakumayi ngati ndife ana. Adam. Pange Sindiya kwacho. kupita. Tamani kabisa. Oh, chabwino. Chabwino kuti mwatero. Je, nishe. Tiye. Apo pandoti mabasi andoti Ya. Odi. Hey, Mulipo? ndilipo. Kani maifumu. Indetu. Ah, nditenge mphasa. Hayi musavutike. Oho. Singosachedwa. Chabwino. Ndeti khala. Ndingokhala popa. Oho, chabwino. Ndithudi tunani. Chabwino. Eya. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka. Inu mwadzuka bwa? Ah, ndadzuka. Tiyamikire. Zikomo. Kaya pakhomo pano. Ah, pali bwino kaya kunyumbako. Hayi kuli bwino. Ndathokoza. Tonse ndithu tili bwinobwino. Eti. Tunani. Eh. Chimanga kufira aku bwanji. Sidali dzuwa lija. Dzuwa lija. Eh. Ayi koma abale. Koma inu. Dzuwa limene lijatu linaononga. Lidaononga kumene. Koma panopo zili bwino ndipo tiyamike Tikuyamika. kumwamba. Tikuyamika. Ndipo Mulungu ndi Ii. Mulungu wabwino. Ndi wachisomo. Kwambiri. Asa akafuna kupesana ake wayi. Kwambiri. Kani ngati nisidzuwa kani ngati chinyale Eh. tife basi. Koma no mvulayo ndiye yabweradi. Yabwera. Koma nkhani imene yavuta panopo fetereza. Fetereza muti kunama ngati. Ndipo nana nkhani ya fetereza yavuta. Koma Yavuta. vuto limene limakhalapo. Ndalama. Anthu amafuna kukagula thumba lonse. Komano ine ndikuona kuti munthu utakhala kuti iweyo ukuthekera kopeza pang'ono pang'ono uli nako. Kuli bwino kumakagula wampikiri. Eya. Kukathira kumunda. Oh. Akaya. Pamenepo ndizoonadi. Nanga inu mungakwanitsa kukagula thumba lonse? Ningalikwanise ndalama imene ikusowera. Akaya. Oti chidule chake kukagula wa 10,000 kukathira. Tsiku lina uthamangathamanga kukagula kabigiri kamodzi kukathira. Muona kuti pomatha pamwezi munda wonse mwathira mwamaliza. Ah, pamenepo tamvesesadi. Nana kaya. Musachilekerere Ayi, chimangachi. sindilekerera ayi. Ah, ah. Ndikapeza 10,000 ino ndakayezesapo. Nkuchathira. Kupezanso 10,000 mwezi ukangathaso nkandakathiraso mbali. Mwaona? Thumba sindingaifikire. Ayi, singafikire. Ayi. Panopo fetereza wadula. Wadula. Komanso oloti akhala kuti feterezayo wavuta. Madziwa kuti manyowa aja kwasakaniza ndikafetereza pang'ono mutha kuthiraso mmunthu. Munazona? Ndipo Mwandiphunzitsa chimakhalanso pamenepo. chimanga chabwino champhamvu. Ah, ndikatengaso manyowa wotu mwene Etu. mukundiuzamu. Ndikatenga manyowa kumbasanganiza Etu. nkumbaponyaso munda. Mwaona? Etu. Kutenga manyowa aja kuyikamo kafetereza pang'ono phatikiza mukathirathira munda muja. Olonso mmadziwa kuti mikodzonso ndi fetereza. Ndikadziwa ayi. Ii, nana. Mikodzo ija timathira paphando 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 choncho ndiye kuchimangaso chimasintha ndipo chimachita bwino. Munazona? Eya. Apapa mwandiuza nzeruru apapa. Nana, panopo ofunika Ndipanga ndithu. Mikodzo ikayikaso maphandomo. Eya. Ali nzeru amba kuwauza ninzako. Eya. Kutauza manyowa ndifetereza sindikadziwa. Ndikukuuzani Apa ndiye mwandipasa nzeru yabwino. Kwambiri. Anthu ambiri tiye kusadziwa kuti kodi tingapange bwanji ngati kuthekera tilibe. Mukuona, mukuona. Komano ukakhala ndi nzeru umaona kuti ineyo mmene zandivutiramo Inde. ndigwiritse ntchito njira iyi. Inetu nana Nana ndimadutsa. Ndipo dziwa kuti kunyumbaku masamba ife sitidalime zolongosoka. Ndiye ndati ndikhote kwa nana. Mundicholeleko nkhwani. Aya chabwino tiyeni kumunda. Tiyeni. Ndithu. Masuku ano tizingosowa ngayiwa. Basi timasamba tikuoneka munda amu tikuoneka. Basi. Odi. Odi. Uno. Eh. Maswera bwanji. Ndaswera maswera bwanji. Ndaswera. Ezuo mkwambiri. Eziko. Ujeni. Aini aka nyumbai amagadalena. Alipo. Eh. 1000 ndikwafunani. Aonane ndine. Ndine. Oh, ndine? Oh. Kudabwa inu ndamene mumasunga akazanga pamuzi pano eh? Akazanu? Eh. Akazanu. Musadabwe mkuziwa chimene mukudabwa chani. Inu ndamene mukusunga akazanga pamuzi pano. Anazimbiri. Akazanga ineyo. Oh, anazimbiri nakazanu. So makazanga kazo andani? Nangene ndikuziwa kuti nikazo munthu. Mai, ine tusondia nkama sotongo tongo mamveseti. Ine sinimankhidwa masotongo tongo. Inu munthu wopanda nzeru zoona mkazi wachokoko inu kumasunga inu ndiwafani. Inu ndiwafani. Ino kodi mukana kuti akazanu ndikwasunga ineyo. Ino akazanu anandipeza anabwera kuneneso kulibeko. Anabwera nzaka kuti ndimbayika mtende. Ine itakwapeza kuno. Ine muna sindikuziwa mukunena. Ndatabwera simunafuse. Simunafuse timachokera kuti. Inu masunga inu ndosunga ana masiye. Inu ndosunga ana masiye. Ine mntu nami. Mai tundufuna ndikuza ine ndangwenya. Ine ndangwenya. Musandiwapyeze etu. Akuwapyeza kwa chani? Iwe ndangani pangechani we? Iwe ndangani pangechani? Muzipasa ulemu. Iwe suku ndizwa buno bwino. Suku ndizwa buno bwino. Ndikuchuka kandi chani. Amene uja ni mkazi wa ine. Inuyo ngati muli ndi mchitidwe omaphunzitsa azimayi zoyendayenda. Inuyo ngati muli mphunzitsi omauza nzanu zoti azichoka mmabanja. Si mkazi wa ine nazimbiri. Ndikasiyana ndi mapansi. Inetu ndikukumvani. Ndiyankhulazo. Ine simozoti mbuja ndokwatira. Even mena folokozi simozoti mbuja ndokwatira ndepepani. Chabwino atabwera pano inu munapangapo chani? Ine atabwera pano mafana muthamangise koma ndimene anafotokozeramo. Zinandikana. Munanthamangisa. Munanthamangisa. Zinanthamangisa. Ndiye kumene kulakwako. Mai tukazira futika naye. Mwene pesa bwino. Tukazira futika naye. Amene ujayo kuti azichoka kunyumba kwanga nkhani ndiye zitenje. Amene uzita munanga ndikufuna zitenje. Ine nanyamuka pano kulowa mazi pita kapasomba. Pebonye kumene kuti ndikubwerera mphepo ndakomana naye. Mphepo inatembenuza boti usipa wonse madzi sindinabwere ndikena kalikonse. Kubwera pakhomo ndamuza kuti sindinaende bwino. Hayi pano ndikuchoka. Echeni inosa zoti akulimba mtima chifukwa inu. Amalimba mtima chifukwa inu. Amalimba mtima chifukwa inu. Mai tumundisamale popesa. Mai mundisamale. Kazi wa ine musake kumenali mumbwere. Mundisamale mai. Ndiye ndifuna ndikuuza ni pepani ndikumva koma mkazi wanga pakamata 3 days apezeke kunyumba. Ndiye ndikuti pepani. Azimai osaongosoka inu. Azimai tutuwani. Pepani, pepani. Omagezi anthu Ine ifanika kanisa maika ndeno ka unyumba kwangu. Zimene kunibwesa nzosakhala bwino. Azingondipisa mbipa muzi pano eh.